mafukeni babaje akati pagulu la njuchi zimakhala zambirimbiri koma imodzi yokha ndi imene imakulumba. Ndinali ndi mavuto ochuluka ine ndinangokumana nawo Dr. Mafukeni apiri nonse muchenjere mavuto anga onse analowa pansi babaje. Dr. Mafukeni amapezeka ndi mathandizo osiyanasiyana. Tikukamba kuti tikupatula matenda ezi ndi kuloma iwowo zimene zamanenera kuti sangakwanitse, koma babaje kaya mamuna anondonanga anapita kutali kakukumbukani kabwerani kwa Dr. Mafukeni amapanga zimenezo iwowo akupezeka kwankoma mukangofika patapapapa pakampani ya Citico ijayani yanu mizonyapopangande mukafikaka pasa papepepe kuti wa Dr. Mafukeni ndikuzikoti iwowo kamufuna kukolola pamama kapezeni Dr. Mafukeni babaje amakaulukaviro apiri onse kaya tulilanu losachenjerera kapezeni Dr. Mafukeni ndipo pili tidzakuzani babaje ana amene namaliza skulu ndipo zaka zambirimbiri osapeza ntchito kapezeni Dr. Mafukeni babaje awanawa adabwera kudzathandiza Malawi babaje ndalibwerani osakayikira mukapita kwa Dr. Mafukeni zimenezo zithandiza. Ndakatundu yawa ndikukamba kuti kusindika bwinobwino ndi mtengo umene singalozerani olo dzuwa litathetheka bwanji mtunda ungakule bwanji mtengo wautali umaoneka kuti ndikapumulira pa mthunziwo ndipo inuwo mukapumulira pa Dr. Mafukeni mavuto amene mwakumana nawo. Visamba wakuanguka waki Ziwanda, toka!
ineyo monga Dr. Mai Aisha ndingamaonelere mwana wanga weniwena akuvutika. Ayi amayi, kodi zimayi wabwino mwana wake atadwala kwambiri ndipo iyeyo angangokhala kumangoonelera mwana wake akuvutika ndi matenda osiyanasiyana? Ayi amayi, ndeno imirira timalizise ziwanda zasalazo. Imirira, nyumba yako tikoze kukhala yongosoka. Zowawa tikufuna kuchosa, tikufuna kubwezeresa sogolo lako limene Mulungu anakulenga. Mwana wanga, yesesa kuyimirira kuti timalizise ziwanda zinazo. Imirira, imirira, kuti mwina mwake mtendere ungakhale nawo. Tikufuna kuchosa choyipa chilichonse chimene chili mthupi mwako. Tilole sogolo la Mulungu limene analiyika mwa iwe kuti lionekere. Ndineyo Dr. Mai Aisha, china chilichonse ndichotheka. Ndipo iweyo suzadandaula china chilichonse. Ndeno imirira, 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 ima bwinobwino, uyipe bwinobwino mwana wanga. Ameka ro loku mi pi. Ai na melo le ron dotore lo oto ha. E de le chanvare. O ku mi le chanvare. O wa ko yan 18. Ama yi koso. Sore da mo do a shine fire. De sore. Yenu sore da mo do ya sha. Sore o poso ha ho mo. O wa sha hu mi omo. Uti. Utu hare da eboida. Ogbo ohumire afano bi. Ni o so ha dere. Afano. Jare ni asha. Ni ewe yo. Chore. Hey. Kumana sikuenea udandaula wambili. Palibe imejinga ndireseine. Tima wanga palibo wasweka. Ndipo topilanga komasozi mwanga. Zose zilizi komano chonde zivita wandiva uchoke muzimenezi. Ndingamangejani bateseka ziwiri ndilusa mwana wangu amuna pano wakazi ndipilile cheni ndilusa
ananga osango mwalira anaosalagwa ochoke tubimwanga ndinduze palibenga zilesi mulungu wanga mwatidayira njife mwatidayira njandufeyo chofuja ndikwaluza chili chose siri kupeza tende ulose chonde siyakwenkhola zipenezo chonde ine ndimaona ngati kuti zizakhalako bwino chikhulupiriro ndili nacho choti zizakhala bwino ine ndilibe chikhulupiriro chilichonse chikhulupiriro changa chili apopo ndikuziko kumene kuli anangawo ai ndeno kanayo ukufuna kuti tipange chani sopano ndeno ufuna yenderani ukutanthauza kuti zokhuza ana athu zimene zachitikazi olo ndingonena kuti sindingakhale kumangolingalira zokhuzana ndi ana anga amene anapitawa zananga awiri amene anapitawa kodi sinakuwuzewo kuti mwana wanga weniweni wamkazi anamwalira manja mwenimweni mwa dokta weniweni wozuwa ntchito yake anamwalira m'manja mwenimweni mwa dokta chifukwa cha bambo yake ineyo munthu ophunzira kwambiri ndine former bank manager amene sinakwanise kumulipirira mwana wanga bill ase ingoziwala zimenezo ndatopa nazo sikuyenera kutopa nazo taona semene timachezera ifeyo tikhoza kupanga chinthu china chake chokuti pa moyo wathu chikhoza kutipindulira pazazi zingati zimenezozo akwawo kwa mkazi wanga akumpasa pressure kwambiri mkazi wanga kuti iyeyo ndi amene wapanga zonsezi tangoganiza kanayo 8 years tili mu banja limeneli opanda mwana palibe kanayo palibe chimene chikuoneka ngati sitipangapo kanthu zikuonesa kuti ife tizipitirirabe kumakhala moyo umenewu akachoko ndeno ndi nthawi yanga sopano yoti ndikuwuzeni iweyo funso lokhalokhalo limene iweyo kundifunsa ine chimozimozi funso limene ndingakufunse nalo iweyo inenso likhoza kundiyankha ndeno tipange chani ngakhale moyowu ukutikana kuti tikhale ndi zinthu zimene ifeyo tikufuna ndi chifukwa ineyo ndimakuwuza zimenezo ndipo ndimayenera kukuwuzanso izizi pamene pali mavuto chabwino chimakhalapo zikutanthauza kuti kusogoloko ife tikhoza kukadumpha ngati kuli zenje ndeno tiyesese kuti tipeze munthu wozowa zisamba
ufiti ndikuti ufiti. Amayi chonde siyanikulira chonde mukapitiriza zimenezi mukhoza kudwala. Amayi panopo tikuyenera kuti tipeze zina zochita zimene zingathandize. Umenewo ndi moyo wa mtundu wanji kapena magazi yanga ndamene nakukidwa ndi afiti. Zimenezi zikutipangisa mtima wanga kupweteka. Sono ningatani ngatali magazi yanga ndeno ndi chifukwa chani pachiyambi zimayenera kumachitika zinthu ngati zimenezi? Chifukwa chani zikuchitika kwa azukulu anga zimenezi? Chifukwa chani? Tangosiyani kulira amayi chonde tangosiyani kulira. Sindingakwanise kusiya kulira. Ndingakwanise bwanji kusiya kulira? Ndingasiya bwanji kulira pamene zizukulu zanga zili pansi apa? Ndingasiya bwanji? Tatoti ndineyo ana atatu onsewa poponda zukulu wanga ndithu. Ikekenga ndiomaliza ndipange chani? Amayi mulungu sangala zimenezo. Sizingateke. Sizingateke chani? Kapena pali china chake chimene ine sindikuziwa? Tandusika nayo kapena ndiwe amene kumauza mfitiwo ozungulira mmuzi wonse uno? Ndiwe munthu mmodzi amene ukumbira mayenje zizukulu zanga kukhala ndi chimoyo chimenechi kumagwisa ntchito mzimu kapena kumagwisa ntchito nyanga kapena ufiti? Ndiuze kanayo ndiuze ndisiye ndikandi zizukulu ine. Ndinazofuna zanga ndi chani? Okulekete pali chinthu chimodzi chimene akufuna kwa ifeyo. Akufuna kuti ifeyo timvesese kumva kuwawa kwenikweni. Nanga ndi mkazi wanga wabwino zikhala motani? Okay chuku, usamaganizire zinthu zimene sizingakuthandize. Ukuyenera kumaganizira kuti moyo wanga panopa ukutuluka mwazi. Ndiliti tsiku limene zinthu zizasinthe kwa ife? Ndiliti chisangalalo chizase kwa ife ngati pena wapangira anthu enawo? Ndiliti? Wachikondi wanga, tikungoyenera kuzisiya m'manja mwa Mulungu. Ndiwe umanduza kawiri kuti ine ndizikhala wodekha.
ndipo mulungu sangati iwale ayi. Usayiwale. Sindingayiwale. Koma ndi mantha. Ndi mantha chifukwa kuti palibe wina aliyense amene akutha ngati kubanja lathu. Chimulanga mukonda kwambiri kuposa ine. Sizingachitika zimenezo. Taona. Ndipo wakonda malo aja. Ndipo ngakhale chitagwa chipinjo chochuluka motani bwanji. Palibe chimene angapange kwa ifeyo. Palibe. Koma tikuyenera kukhala ndi china chake kunyumba kunoko. Mwina litakhala kuti asakako china chake nyumba munomo. Ndikufuna ntchito igwirike. Kuti mwina mwake iwe utamamwera kwavu. Ikechuku, ineyo ndikufunana. Ikechuku, ngakhale kuli mkwiyo, zinthu zikuchitika zina ndi zina mu banja lathu lino. Ikechuku, ungondipanga ineyo kuti ndikhale mayi. Ikechuku, ungondipasa mwana ineyo kuti chinthu zimene kuchitika chichite. Ungondichotsa chitonzo chineyo Ikechuku. Ungondichotsa chitonzo chimenechi. Chikhulupiriro mundipasi. Tikupereka chikhulupiriro chathu. Ndi chisankho cha Lusatine. Ndi chisankho chathu osati chanu. Tsogolo lanu mupasidwa. Tsogolo lathu tilandira. Lolani kumwamba kukhale mboni. Lolani paziko pakhale mboni. Mphepo zinayi zochokera makona 4 akuziko ndikukuyitanani kuti mukhale mboni. Mitambo yonse yakumwamba yokwana 1000 ndakuyitanani inuyo kuti mukhale mboni. Mphepo za mkuntho zochokera mulengalenga zigwere pa azibambo amenewo. Ndikuyitana inuyo kuti muone pa zimene zikuchitika panozi monga panjezo. Mizimu ine ndi Dr. Mayi Aisha. Mphepo yakumpoto, kumawa, kumwera, mphepo zonse zibwere pamodzi. Ndikupempha kuti mphepo zimene zikhulumulizwana zili matumwa azibambo mmene musimusiwera. Zichoke. Iye merugole, olisekale ratana.
zikoma pobwera kwako. Komano sikuyenera kuziletsa nthawi pothokoza zimenezo. Sizimayenera kuchika kwa wina aliyense. Ndili ndi mwana ndipo ndinamvesesa. Ukuyenera kungakhala ndi mphamvu basi. Chabwino. Takulandira. Zikomo. Alefa ndi Grace. Takulandira. Ndedi jani. Ndikuti takulandira. Kutanthauza zambika lili zimenezo. Ino ni nyumba ya bambo ako. Luffy chonde. Sikuyenera kupanga zimenezi. Kupanga jani? Ndingakhale ndi nzanga ineyo kumidima. Oma chonde basi ndikuyenera ndizipita. Ndibweranso nthawi ina yake kuti ndizakuone. Ndipo sizakukhalira bwino iweyo ndi pang'ono. Ukhali kutali ndine komanso wina aliyense wandikana ndine. Wandimvesesa? Tangozimvesera wekha. Kodi ukuyankhula zolongosoka? Chifukwa chani iwe ukuyankhula ngati wamisala? Wamisala? Obalalika. Chabwino. Pano pande ndikuthibula bwinobwino sopano. Hey, tasiyani zimenezo, tasiyani. Bwanjuko, tangu ndipasako 5 seconds. Ungondipasako 5 seconds kuti ndithibule fiti imeneyi. Ndimuchotse fiti wakewo. Tangosiyani inu. Iweyo ndiye ndichizere chachabechabe. Ndipo ndilibe nawe gawo lina lililonse ayi. Ndikupita ine, ukhale naye bwino ameneyo. Ndikulandira mavuto eneyo. Chifukwa cha chinthu chimene chikutuluka panjachi. Eneyo oduka mutu. Chonde amayi, chinanso ndipange chani? Palibe. Usapange china chilichonse. Uonesese kuti mwana wako amuna asapitenso kwina. Ngati zingatero iwe uzikhala ndi maganizo ndi moyo wako wozatha. Tingovomereza kuti taluza basi. Zimene zindipha ineyo komanso sononga banja langa. Chimenecho ndi chimene tikupanga nacho mantha ineyo.